Pikk film on nagu inimese elu. Algab sünniga ja lõpeb kinosaalis. Pika filmi tõde on vaataja õigusega lühikesele filmile alati vastuolus. Esitleme Eesti esimest eepilist monosuurfilmi Jan Uuspõld. Filmis Tõde ja õigus. Inimesele, kellel on alati väga kiire. Need sood me kuivendame ära. Mõnda odavamat kohta ei saanud osta või? Ei. Siit saame oma lunastuse ja õnne. Kus sa olid? Lehm oli kinni. Seda need mehed räägivad. Litsid mehed need varkama mehed. Sa kirikusse ei tulegi. Ma oskan ise ka piiblit lugeda. Kaivame kruaavi. Ei kaiva. Kaivame ikka. Olgu, peas, et petta ei saa. Ei sua. Sa petsid mind. Ise oled loll. Ma maksan kätte. Lähen loen pimedas piiblit. Oi, sa alles saad. Mis sul palle all on? Pall. Äkki on poeg? Ei ole poeg. Pall on. Lähen loen veel natuke piiblit pimedas. Andres tähtis kogu aeg poega. Nüüd saabki. Aga mina seda üle ei ela. Viskan lusika nurka. Aga mina panen lusika suhu. Litsid mehed need varkamäe mehed. Ole vait. Läheks juba rutem pimedaks. Saaks minna piiblit lugema. Mari, hoia natukene lapsi. Siis heidan suga sängi ka. Mine tea. Mina lüpsku lehma. Tema on Andrese madrats. Enam ei või. Lähen ründan noaga. Kui see ei aita, tapan ennast ära. Just poos enese üles. Köiega? Muidugi köiega. Kus köis on? Rehe all. Mine too see köis siia. Saad rihma või saad köit. Kas te olete joonud? Ma olen kogu aeg joonud. Aga noh, mina pole otseselt süüdi selles, et Andres kogu aeg kuri on. Ma ei ole kuri. Ei ole jah. Loll oled lihtsalt. Kõik on halvasti. Litsid mehed need, vargamäe mehed. Ole vait. Mina jätkan. Mul pole miskit, aga mina jätkan rõõmsalt sealt, kust alustasin. Need sood me kuivendame ära, eks ole, Krõõt? Mina olen Mari. Ma ei näe vähemalt.